Vanuit e Ministerio di Transporte, esaki ta un beleid ku nos ta hibando tambe. Aña pasá novèmber, ami konhuntamente ku Minister Wever a firma un MOU den Reino, kaminda ku e focus ta pa 2030 tin un total di 30% di tur vehíkulo nobo ku ta wòrdu tresí pa Aruba mester ta either eléktriko òf zero emission vehicles, manera nan ta wòrdu yamá den industria akinan. E MOU ta papia solamente di medium i heavy duty vehicles, pero nos den beleid ku nos a krea pa transporte di Aruba, nos ta focus riba tur tipo di vehíkulo. I akinan anualmente Aruba ta importá alrededor di 280 pa 300 mion florin, tantu na heavy fuel i tambe na gasolin. I nos ke zorg pa gran parti di fondo akinan, un bes ku nos kambia e modelo di transporte ku nos tin na Aruba, nos tambe mantené gran parti di fondo aki den nos propio ekonomia, ku ta krea spin-off, ku ta krea otro tipo di industria, pero tambe ta krea trabou pa nos hendenan. I a traves di pensamentu akinan, nos a krea un beleid ku ta focus riba no solamente riba e kompania di car rental, pero tambe riba e públiko en general. I pa mi ta un honor awe pa ta awe na Hilton pa desvelá e proyekto akinan, mirando ku esaki tambe ta duna kontenido real na loke nos komo gobièrnu ta hibando komo maneho. I awe budget i Hilton ta bira un di pioneronan den esaki i nos ta spera ku e industria tambe na Aruba, tantu turístiko, pero tambe den sektor públiko, mas tambe nos por hasi e tipo di kambio aki. Pakiko, mirando ta manda un mensahe tambe na tur bishitantenan ku ta bishitá Aruba, ku Aruba realmente ta gara e tema di sostenibilidat i no ta solamente papia di dje, pero ta duna kontenido real tambe. And we started today with our electric charging station here in the hotel. We're here with the minister to kick off our program. Yeah, the plan is to continue on. We started with a partnership with the Budget Car Rental, and they have vehicles available as well for rent for the tourists. Ah, mi ta kere kuminsá tin no solamente Hilton, pero tambe e car rental, esaki tambe bira un voorwaarde pa e car rental pa 2030, nan tambe por yega na 30% di vehíkulonan ku ta zero emission vehicles. I asina aki nos tambe traha konhuntamente ku tur otro kompanianan pa nan tambe por hasi e kambio. Nos tin un total di 4.500 vergunning otorgá pa verhuurauto's i nos ke mira gran parti di esakinan, i si ta posibel denter di poko tur mes wòrdu kambiá den zero emission vehicles, pero esaki ta e promé stap, esaki ta un stap konkreto i mi ta spera ku esaki tambe fungi komo inspirashon pa otronan, pa asina konhuntamente nos por zorg pa Aruba sobresalí ora ta trata di sostenibilidat.